Croeso i chi yma i'r gell. Chydig bach yn hwyrach heddiw, ond i osod o i fyny am y mod i wedi bod mewn cyfarfod ar y we efo nifer o weinidogion eraill. Ond heddiw fe gara ni feddwl am ofn. Os gynnwch chi ffobia tybed? Llawer o bobl yn diodde o wahanol ofnau. Ofnau sy'n gallu ymddangos yn afresymol i'r mwyafrif, ond sy'n real iawn i'r dioddefwr. Rhain ofni hedfan. Eraill yn ofni ryw greaduriad gwahanol, nadrodd, neu cwn, neu pryfed cop. Mi o'n i arfer casáu'r syniad o nodwydd, o nodwydd yn ystod o bigiad injection. A hynny dybion ni, am fy mod i pan o'n i'n hogen bach rhywbeth boed, wedi gorau mynd i'r sbyty am 3 diwrnod ac yn ystod y 3 diwrnod hwnnw mi ges i 4 pigiad ar 20. Ac felly, bob tro oedd na rywun yn sôn am nodwydd neu o'n i'n gweld nodwydd ar y teledu neu rhywbeth, wel, oedd yn wyneb i'n gwelwi a finne yn mynd i deimlo reit rhyfedd. Ond wrth gwrs, tydi pob ofn ddim yn ffobia. Mae yna ofnau real a rhesymol. Drwy'r cyfnod yma, mae ofnau gwahanol wedi bod yn chwarae ar feddyliau pobl. Ofnau iechyd. Llawer yn ofni Covid-19 o weld y fath effaith mae wedi gael. Eraill yn ofni problemau iechyd am fod eu triniaeth nhw wedi cael ei ohirio tra oedd yr ysbytau'n canolbwyntio ar y pandemig. Wedyn mae'n eraill wedi bod yn ofni colli swyddi. Ofni mynd trwy'r cyfnod yma heb ddigon o arian yn dod i mewn i gadw'r blaidd o'r drws. Yn wir, mae ofn yn rhan o fywyd yn dydy. Tydi pob ofn ddim mor ddifrifol ei gilydd. Mae nair ddysges i llynedd neu flwyddyn cynt sydd yn ymddangos ar negesu y testyn ac yn y blaen, me more. Ac ystyr y gair mae'n debyg ydi miss it, miss out. Hynny ydi, ynyddu ar cyfryngau cymdeithasol, oedd y gair yn cael ei ddefnyddio i awgrymu fod rhaid i chi brofi'r peth yma, neu mynd i'r lle yma, neu edrych ar y peth yma, neu mi fyddech chi'n colli allan ar rhywbeth mawr iawn. Wel, mae'r cyfnod yma wedi dysgu fod modd colli sawl peth, heb fod bywyd fawr llotach yn ydy. Ond mae ofn yn gallu bod yn werthfawr. I'n gwneud ni fod yn wyliadwrus rhag perygl. Y gamp ydy gwneud yn siŵr yn bod ni'n ofni'r peth cywir. A dyna be nath yn haro fi bore ddoe wrth i mi ddarllen y Meibl. O'n i'n pori yng nghanol proffwydoliaeth Eseia yn yr Hen Testament. Gan y 9fed bennod mi ddoes i ar draws yr ymadrodd yma. Peidiwch ag ofni'r hyn y mae'n hwy yn ei ofni, nac arswydo rhagddo. Mi oedd cyfnod Eseia yn un cythryblus iawn. Yn y rhan yma o'r proffwydoliaeth, Ahas oedd y brenin yn Jerusalem, doedd o'n yn frenin diwiol iawn. A doedd pethau ddim yn dda chwaith rhwng Jwda ac Israel. A'r hyn oedd Ahas ac eraill yn boeni amdano fo, beth os fyddai Israel yn gwneud cyngrair efo Syria? Sut fedre Jwda sefyll yn ei herbyn nhw? Oedden nhw ddyddiau drwg. Bwriad Ahas oedd meddwl, wel, os na ryw wlad arall, efo byddu'n fwy, a gallai gael ei help nhw. Felly oedd am gael help gwleidyddol trwy gael cyngrair efo Assyria. Oedd o'n meddwl byddai'r deyrnas honno'n gallu i hamddiffyn nhw. Grym arall posibl yn y cyfnod yma gan rai oedd yr Aifft. Ac ar un olwg, pwy all feio brenhinoedd y dydd hwnnw am feddwl, wel, beth am chwilio am y wlad efo'r fyddu'n fwyaf a cael nhw ar yn ochr ni. Dyna sut mae cario ymlaen. Ond yng nghanol hyn i gyd, mae Duw yn siarad. Ac i'r rhai oedd yn barod i'w wrando, oedd yn deud, a'r holl bobl yma, maen nhw'n ofni'r peth anghywir. Beth neu pwy ddylen ni ofni felly, medde Eseia. A'r ateb sy'n dod mewn ffordd eitha syfrdanol ydy, ofnwch Dduw. Peidiwch ag ofni'r hyn mae'n hwy'n ei ofni ac arswydo rhagddo, ond ystyriwch yn sanctaidd ar y glwyddo lluoedd. Ofnwch ef ac arswydwch rhagddo ef. Cofiwch, medde'r proffwyd, pwy sydd ar ei orsedd yn y nefoedd yn goruwch llywodraethu ar y cyfan sy'n digwydd. Mae'r Beibl yn rhoi golwg ar wleidyddiaeth y cyfnod sy'n gallu ymddangos yn rhyfedd i ni, yn heriol. Darlun o Dduw yn codi
gwahanol deyrnasoedd yn ei tro neu'n caniatáu deyrnasoedd godi ac i eraill gael ei dymchwel fel rhan o'i gynllun fo i alw pobl yn ôl ato fo'i hun. Darech chi sylwi ar y geiriau. Ystyriwch yn sanctaidd arglwydd y lluoedd. Os oedd lluoedd Israel, Syria ac Assyria yn ymddangos yn fawr a bygythiol, roedd yna un uwchlaw'r cwbl arglwydd y lluoedd yn byw mewn sancteiddrwydd perffaith. Ychydig benodau ynghynt roedd Eseia wedi cael gweledigaeth o Dduw, efo'r seraffiad ei amgylch yn gweiddi allan, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw arglwydd y lluoedd. Mellach ymlaen fe fydd yn disgrifio Duw ac wrth wneud hynny yn deud y mae'r cenhedloedd fel defnyn allan o gelwrn i'w ystyried fel mân lwch y cloriannau. Dyma'r un i'w ofni, meddai fo. Duw ar y naill llaw mi fod yn barnu drygioni ac os oedd Ahaz yn frenin aniwiol yn troi at ddulliau bydol o geisio cael gwaredigaeth i'w bobl. Yna oedd i'w ofni a'i garswyd o rhagddo. Ond ar y llaw arall, roedd Duw hefyd yn gwylio dros yr hair oedd o yn ei caru. Mae yna sôn yn y broffwydoliaeth am ryw weddill bach, gweddill ffyddlon. Oedd Duw yn eu cadw nhw trwy'r argyfwng i gyd. Nid i cadw nhw rhag ofn wastad, nid i cadw nhw rhag mynd trwy gyfnod anodd, ond i cadw nhw. A'i cadw nhw fel bod nhw'n dod trwy'r cyfnod anodd i gyd. Petai Ahaz a phobl Jiwda wedi cadw eu golwg ar y Dduw, fydde ddim rhaid iddyn nhw ofni Syria. Ddim mwy nag oedd rhaid i Dafydd ofni Goliath neu Moses ofni Pharo. Ro mae gynnon ni ddarlun llawnach o Dduw nag oedd gan Eseia. Roedd ni wedi gweld yr un yr oedd Eseia yn edrych ymlaen at i weld rhyw ddydd. Oherwydd, wel, yn y 7fed bennod, mae Eseia yn sôn am Emmanuel. Ac yna, yn y 9fed bennod, y bennod sy'n dilyn yr 8fed bennod yma, mae'n sôn am yr un sydd yn fachgen a anur i ni, mab a roddwyd i ni, bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, ei gelwyr cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol a tywysog heddychlon. Hynny di, wrth i ni godi'n golygon ar Dduw, fe welwn yr un sydd yn ddychryn yn wir i bob drygioni, ond un sydd hefyd wedi'n caru ni, yn caru ni gymaint fel iddo ddanfon ei fab i'r byd mwyn. Oherwydd ystyr yr enw Emmanuel, wrth gwrs, fel y gwyddoch chi, ydy Duw gyda ni. O'n i'n deud yn gynharach mod i'n ofni pigiadau. Erbyn hyn, dwi wedi dysgu fod y pigiadau yma yn lles i mi. Pan dwi'n mynd at y deintydd, dwi'n hapus iawn os rhaid iddo fo drin yn aneddi, bod o'n rhoi pigiad. A dwi'n cael y driniaeth a mae'r dant yn cael ei iachau. Pwy neu beth tybed, dych chi'n ei ofni heddiw. Uwchlaw pob ofn arall, a mae na ofn real o gwmpas. Codwch eich golwg at arglwydd y lluoedd. Hoeliwch eich sylw arno fo, a mi ffeindiwch chi, bod o'n ddychrynllyd, bod o'n ofnadwy ar un olwg. Mae fawredd o tu hwnt i'n dychymyg ni, i rym o, i ogoniant o, i dragwyddoldeb o, yn fawr. Ond, wrth i ni godi'n golwg arno fo ganol y storm, mi ffeindiwn ni y daw o ato ni, fel y doth o at y disgyblion pydden nhw yng nghanol storm ar y môr. Mi fydd o'n cerdded ar y tonau ac yn galw allan, codwch eich calon, my fi yw, peidiwch ag ofni. Gadwch i ni weddio. O arglwydd y Duw, dyn ni yn gorfod gofyn i ti faddau ni bod ni'n dal golwg llawer rhy fach ohono ti. Ti ydi Duw tragwyddoldeb, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn fendigedig ac yn ogoneddus.
yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Tu hwnt ar ein olwg i'n deall ni ac eto, rwy ti wedi dangos dy hun i ni, yn dair ac yn arbennig yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd yn dymuniad ni rwan ydy bod ni'n cael y fath olwg arna ti fel y bydden ni'n byw bob dydd yn ymwybodol yn bod ni yn dy bresenoldeb di. Gad i ni ddysgu sut mae ofn i'r pethau cywir. Ie, gad i ni fod yn ofalus wrth wynebu sefyllfa'n dydd. Ond gad i ni fod â hyder yn bod ni yn ddiogel yn dy ddwylo di. Ie, perhodion ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed, canis yr wyt ti gyda mi. A gad i ni fyw heddiw, yng nghwmni Emmanuel, Duw gyda ni. Amen. Dan eich bendydd.